Akim ağa, selâm aleyküm, nasılsıñız? Aleyküm selâm, Gülizar, Allağa şükür, yahşıdırım. Bugün raatlıq künü de sizde, ne içün işke keldiñiz? Bizde de raatlıq degen şey yoqtır, oğlanım evlene, toy yapacaq olamız. Maşallah! Oğlanım! Selâm aleyküm, tize. Aleyküm selâm. Mına, davetname ketirdim sizge, toyumda bekleyim. Sağ oluñız, mıtlaq kelerik. Akim ağa, yardım kerekmi? Bilesiñ, Gülizar, şimdi bazı bir şeyçikler yapacamız. Sen buna qulaq asma, yahşımı? Yahşı. Qollarını köter, ağızını qapa! Seyfniñ anahtarları qani, tez ol! Alo, polis! Bizge ücüm ettiler! Tezce keliñiz, yalvaram! Qırımtatar halqı öz namuslığı, adalet duyğusı ile belli. Halqımız iç bir vaqıt ahlâq qanunlarını bozmay. Milletimizniñ vicdanı temiz ve kirlenmez. Lâkin bir merasim bu printsiplerni boza bile. Oldı, olacaq. Akim ağa, kimni-kimni, lâkin sizni mında körmege iç ümüt etmedim. Demek, üçüñiz bank çaypamağa istediñiz? Ya ne yapayım? Mecbur edim. Mecbur ediñ. Sebebi ne? Daa oğluñıznı yanına aldıñız. Ya er şey onıñ içün de. Baba, nege kerek bu masraflar? Siz maña olğan aqçalarnı beriñ de, men Mayrenen beraber Antalyağa bararım. Oğlum, sen şimdi ne aytasıñ ya? Sen tüşünesiñ ne aytasıñ? Bu toynı sen yapmaysıñ, bu toynı men yapam. Toy olacaq! Ne? Sen yapacaqsıñmı? Aqay, palatkalarda toylar yapqan devirler endi keçti. Ana o bizim qomşumız Halil kördiñmi? O, aşa oğlançıq. Ana o eñ paalı kortej deysiñmi, salütlar, soñra restoran, üç türlü kebap, ya sen qayda çalışqanıñnı unuttıñ ğaliba. Bankta çalışam. Oldı olacaq, bankta qaravlı olıp çalışasıñ da. E, yeter endi, toy olacaq, bank çayparım. Ya silâ qaydan tapıldı? Men Qırımğa köçkende ev satıp aldım ve aranında pıştav taptım. Bu bankta sekiz yıl devamında çalıştım, onıñ içün binanıñ planirovkasını yahşı bile edim. Ve seyf içinde para olğanını elbette haberim bar edi. Evde olğan bütün urbalarnı közden keçirdim, kerek şeylerni aldım ve 100% azır edim. Yahşı. Amma üçüñiz ediñiz de. Men azırım, baba. Maşna kerek. O, Akim ağa, selâm aleyküm! Ne yaptı? Hey! Qanday işler? Edem, magnitofon firmenniy eken. Ya, ebet, selsovetniñ reisi Ehatağa bağışladı da, bir yardım etken edim oña. Arabañ da güzel. O, sağ ol, sağ ol. Amma bir sasiy. Ne, qoqu kelemi? E. Bilmeyim, men endi alışıp qaldım o qadar yıllar içinde. Ya, Akim ağa, Ne? şapke kiydiñiz, bizge de birer şapke olurmı? Olur. Allağa şükür. Silâñız da bar. Ya, bizge de bir avtomat, pıştavçıq tapılarmı? Tapılır. Ay, yahşı, yahşı. Elbette, bank çaypaycamız, belki ölüler de olur. Amma bunsız olmay. Ağzını qapat, seniñ vazifeñ yolğa baqmaq ve dümenni aylandırmaq. Halilniñ toyuna bardıq. Öyle zenginlik men da körmedim. Banketnıy zal bomba. Yaşları, ımm, ekzotik, lakşeri. Bilesiñiz, Zoya Mirzoyeva yırladı, Şokoladnaya boginya. Bizim toyumız da onıñ toyundan eksik olmaz. Elbette, siziñ toyuñız Halilniñ toyu kibi olmaz. Oña yetmek içün bir banknı degil, bir beş-altı bank çaypamaq kerek, E, bu añlaştı. bala meni bezdirdi endi. Ne? Maşnanı toqtat dedim. Çıq mından. Özümiz yaparıq. Anahtarnı ber mında. Ya kerçekni aytam da. Tez aytam, çıq, közüm körmesin. Oldı. Yahşı. Baba, ya siz aydap olursızmı? Akim ağa, Ya bu 2006 senesi çıqqan maşinada, mında başta çanasını basmağa kerek, soñ anahtarını aylandırasıñ. Ay, vaqıt olsa, soñ başqa sefer köstererim, ögreterim. Ketemiz! Selâm aleykum, Habağı bank, buyurıñız. Yoq, yarın saat altıda bütün vesiqalar mında olur. E, şimdi bir toy yapmaq içün bayağı masrafqa çıqa. Akim ağa, men ne tüşündim, isteseñiz, bahşış yerine siziñ toyuñıznı bedava alıp bararım. Sende nasıl alıp barıcı? Böyle betnen tek balalarnı qorquzmaq kerek. Akim ağa, ya şapkelerni qaçan kiyecemiz, şimdi ya soñ? Soñ. Aha, bugün adam çoq. Ya siz kerçekten de bu bankta çalışasızmı? E, yeter endi, sus endi! Mence, bir şeyler sasıy mında. Oldı, yeter, er kes bir şey aytmay! Kerçekten de mında bir şey sasıy! Ayttım da! Ya sen ne anu, pomidorlarnı çıqarmadıñmı? Ya siz ayttıñız da, maşina eki saatqa kerek olacaq, men sizden soñ da privozğa baracaq olam! Aydı, kettik! Kettik! Klientlerni men özüme alam. Begim kerekmey. Baba, yalvaram, evge qaytayıq da. Qapılarnı qapatam, artqa yol yoq. Qayda? Talon alma kerek. Alla belâsını alsın, añlap olamayım da ne. 721 nomera, buyurıñız. Kettik. Kim ağay, selâm aleyküm, nasılsıñız? Aleyküm selâm, er şey yahşı, Gülizar. Bugün raatlıq künü de sizde. Bizde er vaqıt iştir. Soyulsam, oğul evlenip toy yapacaq. Hayırlı olsun. Oğlanım! Selâm aleyküm, tize. Davetname sizge, qorantañıznen bekleymiz. Qollarını köter, ağzını qapa! Bu çaypa anañıznı satayım, yenge! Sektor anahtarları qani, tez ol! Mında! Aşağa! Meydannı boşatıñız! Panika yoq! Polis hadimleri çalışa, artqa qaytıñız, artqa, artqa! Qıbırdamañız deyim! Ayaqlarıñız kence! Mına, burası! Bala, baqma, çabama! Olâ! Çantanı taşla! Mına aqçalar! Cedvel. Mına busı kortejge. Baba ne yaptı? İşle! Mına busı banket salonı. Nişan boğçası. Olsun vıyezdnoy tseremoniya. Ve operator. Ve daa bir operatorğa, baba. Ya toqta, men berdim de operatorğa. Ya baba, şimdi er kezde ekişer operator çalışadı. Bizge bir danesi yeter. Bugün saat on yedide politsiya bölügine Merkeziy bankta belgisiz silâlı adamlar olğanı haber. Bankta üç cinayetçi buluna, özlerini pek agressiv alıp baralar. Biz bu vaziyetini nezaret etemiz, daima haberler merkezinde bulunıñız. Zarina Vaapova, Eskender Nebiyev, Crimean Tatars. Alo, apay. Ya sen qaydasıñ? Men banktam. Ya sen anda ne yapasıñ? Para qırsızlayım. Özüñniñ eliñden bir şey kelmey, daa oğluñnı da bu cinayetlikke qoşacaq olasıñ, e, qabaqbaş! Oldı, yeter! İşimiz fena, baba. Ayttım da, kerekmey maña toy, kerekmey! Er şey yahşı olacaq. Balam, ep bir seniñ toyuñ eñ büyük olacaq. Çünki sen menim eñ sevimli balamsıñ. Sen doğulğanda men eki qoy soydım ve qomşu Fikret ağamız kelip, şorba pişirdi. Ve ğaliba o şorbanıñ dadını qaçırdı. Nasıl şorba? Nasıl şorba, baba? Etrafqa baq, Aytacağım, öldürecekler bizni! Seniñ toyuñ Halilniñ toyundan da daa yahşı olacaqtır. Ma, al! Qaçıñız, ketiñiz! Kettik, kettik! Arttan bir qapı bar! Yoq, baba! Qapılarnı toqtatın! Ve, aytıñız, aşçılar toydaki aşlarnıñ tuzunı qaçırmasınlar. Kerek edimi sizge bu yaşqa kelip de öyle vaziyetke tüşmege? Bu cinayet içün qaç yıl türmede oturacasız, bilesizmi? Enver Reşatovich, mümkünmi? Ayt. Aqılıñızdamı, keçken ay olğan bank çaypavı? Soñ? Ana o hırsıznı aldıq. Köresiz, Akim bey, tamam siziñ vaziyetiñiz kibi. Yahşı, ketiriñiz onı. Yaptım. Mında bekle. Halil? Akim? Mart 9 künü, saat on sekizde, Yeşil ada salonında Qırımda yaşa şousınıñ dörtünci qısmına buyurıñız! Keyfiñiz yüksek seviyede olacağına emin oluñız!